Bo phaikhe ang puijo tongnai, tarpore bini reaction naidi. Bini to rang khapa kwrwi, ang kwrwi khe bo ta tma wngnai, phanai tongdi. No video no chayagwi. Pani basini reaction nai naidi, bye bye. Phaijak o gari o. O gari o tao khatung. O gari o. Mo gari o. Rik phuke chung nuhuro. O bok phuke nuhuro da na. Hingke hello guys, bahai tongbai tono, tono kaham khe tongbai na hin sungo. Hingke ang tini vlog hingke ang tini Mahaprabhu no lan thangnai, naisogwi bono, hingke ang tabuk samno thangnai. Hingke samno thangwi bono lasogwinai. Hingke tang tabuk thangwi tongo. Hingke chini Solingtani samung ma thangnai. Hingke bo khe sakani phai tongo. Hingke bono ang thanglan thangnai tini. Hingke nai tongni chini ani vlog no soyagwi. Hingke onek din pore vlog. Kuno topic twi vlog khaini manjiya, hemga ani vlog phaiya wng tongo video rok maro. Hingke tabuk 7:30 baje tongo time khe. Hingke tabuk ang thang tongo, naigwi tongdi. Chini ini Thanapara court mokhe chini Solingtani hale mokhe. Gari se mangla khona tabuk. Mo court horgosto ma phaiyo joto. Hingke tabuk thangwi tong. Gari se mangla maya samya. Ane rang yago khoba kwrwi thangwi se mati saginai. Hingke naigwi tongdi. Tom tom thiyal phaijak, tom tom no naising tongkho, bo phainai. Hingke bini kathanai kagwi bazar thangwi withdrawal ma khaiginai rang. Hingke rang ani yago cash kwrwi. Hingke tom tom phaikhe thangnai, naigwi tongni phaje phunukse phunuknai. Spa phai, spa phaiya no to thumbnail nugwi sikna, spa phaikha phaiya. Hingke hembagwi no auto piti kintu bini yago rang khopa kwrwi. Ang theke bo ma bono samya. Tini thangkhe station khe ang bono huijak tongnai, bo phaikha ang phuru khe tongwi to. Nobo nai tongdi. Basini tma khai naidi, nai tongdi. Tom tom phai tong tobo. Bo direct thangnai bazar bo saichung, ang bo saichung, bo bo saichung. Saichung bai saichung kalainai. Bazar. Mangla gari. Tom tom mangsa thangwi tongo. Bazar thangwi ba dukan khuluk khe mases. Basini tma khe thangkhe bo phaikhe ang phuru khe huijak tongnai. Aske bo tma wngna, bini reaction tma wngna naidi. Mane bini to rang khopa kwrwi, hingke bo ano se chumui phaimano, hingke yang saka khe tor manya, hingke bo tor mani jaga se kai call khaio, mane ang tini phainai, phailak, hingke nai tongni tini vlog no soyagwi, hingke. Passenger se khe khor go samno thangnai Solingta go. Passenger khe matro duijon kuchuk bai. Hingke rang lai tisa paila. Hingke tabuk bo supai khe ses. Bo supai koma thangnai supai lai khe ses pura makas ni. Tabuk 8ta ka thangna pura. 7:30 ni okhamni mata kala. 8:20 bajela, oh my God, supai khe ses. Minimum bo supai nai le 9:30 ba 10ta rok supai nai, kintu hai khe ai dos kwchang phai khe supai do do. Hingke o gari phai hai. Naising ma tongnai kho driver kok sa tong. Driver mamu, mamu Robin. Bono se ma thanglai sinai. Ang chaulani hini bo khe sa bini auto kisa saka bo wngkha pho, hemo khe chalokliya no, hai khe ang se chalok kha pho. Auto rok le mana dal chan sungya chaloknai rok le, hai se. Mo khe chini Solingta bazar. Hai jang to. Hingke naigwi tongdi ani vlog no chayagwi. Finally, samno supaila tabuk. Bo phainai kaini phainai. Ang khe naisingma tongnai. Toborgo naising tongo mo. Mo Amtulni bridge. Mo khe station. Talsora station. Mo gari sima tongo aswk chagwi. Tabuk se pai tongo. Tabuk pura 4ta bajila, 4ta, ha? 4ta, 3:41 bajila tabuk se pai. Tabuk naisok tongo na. Bachwi naisok tongo, naisok tongo. Ang video chaya ga. Hai khe na. Mo Salto station go naisok tongo. Nai tuni pa. Paijak naidi boto bana call khenai do tabuk miya khe. Tao nai tungdi. Ha? Gari supaya kho, gari phaikhe nai tungdi pa. Bo phaikhe ang puijo tongnai, tarpore bini reaction naidi. Bini to rang khapa kwrwi, ang kwrwi khe bo tat mangnai, nai tungdi. No video no chaya khe. Pani basini reaction nai naidi, bye bye. Bo kok bang tung, ma buga video khai tung khai. Hingke slai thale. Kita ba chole na. Sida koya. Hingke nai tungdi. Bo packet mang. Basini reaction ni. Ang phut ke huyo tungnai. Bo ang nai so tungnai sa sa di pa bo burga tung ang nai siya. Hingke bo packet thanda maro thungnai. Ling jo phek na okni gari kapi nai. Lama ha se gari bara hingke sodu tega mar. Hingke nai tung soya ke vlog no. Gari phaikai, tarpore vlog tisa rok nai tung. Phaijao ble gari o. O gari o tao khatung. O gari o. Mo gari o. Phailai tung tabu. Thukre tulang. Ang tabu teke thango na. Gari o phaijao. Ri phuke chung nuhuru. Bo phuke nuhuru da na. Nai ba nuhuya. Ang puja nai do phuke ni. Ta thana. O call khela na. React. Supaila ba. Hai khe bo sajla ba sujak se. Ha, tung pura. Sini. Kai thang. Tin kaknara. Da. Asi mo bo khe. Robo kai thani karo robo liya khna. Ma, ma phemni. Ha? Ma, ma phemni. Rang karo. Thang sna. Nukha ble. Hingke tini video aswk snai. Like, comment, and share khidi. Mo kasi mula bri pai phemni. Asile.